Tak jak samochód jedzie na stację benzynową, żeby zatankować benzynę, bo inaczej nie pojedzie dalej. To ja przyjeżdżam do Grodna, żeby zatankować jakieś siły, które nie umiem tego wytłumaczyć, ale ja czuję, jakbym był kilka centymetrów wyższy i o ileś tam koni mechanicznych mocniejszy. Ja czuję, jak wiesz, energia z miasta moich przodków, z ziemi, na której oni chodzili do szkoły, wychowywali się, kochali, pili wódkę, chodzili lub nie chodzili do synagogi czy do kościoła, wszystko jedno. Ja czuję, jak ta siła do mnie, wiesz, przez podeszwy promieniuje i ja czuję się po prostu lepszym człowiekiem. I tego mi brakuje. Ja w pewnym momencie mija rok, ja odczuwam jakieś takie swędzenie w palcach i zaczynam się zastanawiać, kiedy znowu pojadę do Grodna. No i znowu jestem w Grodnie. Dużo się rzeczy zmieniło, pewne rzeczy się nie zmieniają. No, powoli zbliżam się do bardziej znanych mi terenów, z opowieści, z lektur, ze zdjęć nawet czasami. To jest ulica Listowskiego. Tutaj po lewej stronie mieszkał przyjaciel mojego dziadka. I zaraz wejdę w ulicę, gdzie mieszkali moi przodkowie. Ulica Wasylka. Teraz się w każdym razie tak nazywa. Za czasów mojej rodziny nazywała się Rydza Śmigłego. Przedtem jeszcze jakoś inaczej, w międzyczasie Czapajewa, ale potem ten bohater stał się mniej popularny, a trzeba było nazwać jakoś ulicę. No, ciekawe, czy coś tutaj zrobili. Tak, to jeszcze puste. Kiedyś tutaj był młyn. W czasie wojny już opuszczony. Chowali się jacyś ludzie. No, w przeddzień wyjścia Niemców z Grodna ktoś ich wydał. Zostali zabici. Wreszcie dotarłem do domu dziadka. Na parterze była klinika. Tabliczka, na tabliczce było napisane akuszeria, choroby dziecięce, leczenie lampą kwarcową i lampą Solux. Na pierwszym piętrze mieszkała rodzina, mój ojciec, dwie siostry jego, a na ostatnim piętrze pod dachem po 25 roku, jak zwolnili robotników żydowskich z fabryki Szereszewskiego, mieszkał tam również mój pradziadek ze swoją żoną. Jak wkroczyli Rosjanie, to ich wyrzucono z mieszkania, ale dano całkiem niezłe mieszkanie w domu obok, tu na Rydza Śmigłego 4. Mieszkanie było spore, cała rodzina się mieściła. Dziadek nadal pracował w swoim szpitalu, przyjmował pacjentki do czasu wejścia Niemców. No, dom oczywiście zmarniał przez te lata. Gdzieś mam w swoim archiwum zdjęcie, gdzie jeszcze widać balkony, rodzinę stojącą na balkonach, machającą do kogoś na ulicy. Przypuszczam, że dziadek z rodziną prowadził dosyć bogate życie towarzyskie, nie wychodząc z domu, bo i nie mógł, bo ciągle musiał być na usługi swoich pacjentów, pacjentek. Z drugiej strony domu był wspaniały ogród z drzewami, między drzewami był rozpięty hamak i też gdzieś mam jakieś zdjęcie, gdzie ktoś na tym hamaku się buja. Balkonów już nie ma, odpadł ze starości, tynk się sypie. Ciekaw jestem, jak wygląda to od drugiej strony. Spróbujemy tam zaraz zajrzeć.
No ciekaw jestem, czy to, co mi kiedyś opowiadał jakiś bardzo stary pan z Grodna, to prawda. Podobno jak się podskoczyło, to można było zobaczyć gołe nogi pacjentek. No nie wiem, myślę, że to raczej oni sobie wyobrażali, że tutaj leżą nagie panie, które można podglądać. Te dalsze domy, według tradycji rodzinnej, dziadek ni to dokupił, ni to dowynajął, przebił korytarz, przebił ściany i zrobił dużą klinikę kobiecą. Także potem ta klinika obejmowała 3 domy, 8, 10 i pewnie numer 12, bo to był pierwszy dom dziadka Woroszylskiego, Rydza Śmigłego numer 8. Żeby było śmieszniej, mam jego pieczątkę z numerem telefonu, 2 cyfry. Pewnie nie było dużo telefonów w Grodnie. Czy te domy rzeczywiście nie zostały przejęte przez dziadka i stworzona została duża klinika? Wtedy musiałby mieć sporo pacjentek. I podejrzewam, że jest to prawda, bo kilka lat temu była konferencja naukowa w Grodnie na temat pediatrii w Grodnie. W sprawozdaniu czy w jakimś referacie na tej konferencji ktoś wyciągnął materiały, że po przejęciu władzy przez Związek Radziecki umieszczono tutaj szpital dziecięcy i z 7 łóżek, które miał dziadek, zrobiono 65 łóżek. Kiedyś wpadło mi w rękę sprawozdania podatkowe z 30 któregoś roku. Według tych sprawozdań dziadek płacił no, straszne pieniądze, więc albo był bardzo uczciwy i naiwny, bo obok byli dyrektorzy fabryk, którzy płacili dużo mniej tych podatków, no ale on płacił. Trafiłem na pocztówkę wysłaną do niego z Zakopanego z reklamą zakopiańskiego hotelu i z próbą namówienia go, żeby zrobił tam sobie wakacje. Podejrzewam, że mój dziadek nigdy w Zakopanem nie był, a dyrekcja hotelu po prostu z książki adresowej wyciągnęła adresy wszystkich ludzi, o których sądziła, że może mogą sobie na to pozwolić. Wygląda na to, że to znowu szpital. Grodnieński Областной kożno-wenerologiczny dyspansier. Aha, no to jest specjalność mojej żony. Także w gruncie rzeczy mogłaby objąć to i prowadzić dalej szpital o innym profilu. To jest szpital chorób skórnych i wenerycznych. Moja żona jest dermatologiem. No i budynek, jak widzę, znajduje się pod jakąś tam ochroną zabytków. Miło. Może nie rozpadnie się do końca. Dziadek w różnych okresach i przy różnych władzach różnie się nazywał. Był Gierszon, tak był zapisany w metryce i w księgach synagogalnych. Za władzy polskiej był Grzegorzem. Rosjanie mówili do niego Grigori albo Grisza. Większość nazywała go po prostu wujek Grisza, dziadzia Grisza. Czy był człowiekiem wierzącym? Przypuszczam, że zupełnie nie. To znaczy jedyny jego akt wiary to było płacenie podatku na gminę żydowską i przypuszczam, że raz w roku, względnie przy okazji jakichś wielkich wydarzeń typu ślub, odwiedzał synagogę. Wierzący był jego ojciec. Ten klepał cały czas nabożeństwa, jakieś modlitwy po hebrajsku i widysz i był takim bardzo konserwatywnym żydowskim obywatelem. Chętnie bym wszedł tam zobaczyć, czy coś zostało z ogrodu, ale boję się, że to może być zamknięte. No zobaczymy, a nuż się uda. Zamknięte. Piotr Czasow. No посмотрим, może być позже. Ulica Zamkowa i tutaj jest taki pomniczek, teoretycznie brama do getta. Właściwie od całej ulicy Zamkowej było getto i moja rodzina też miała adres na ulicy Zamkowej. To znaczy cała rodzina Woroszylskich dostała jakiś pokoik przydzielony przez
pewnie przez Judenrat albo przez jakieś inne władze żydowskie i mieszkali tutaj w 5, potem w 7 osób. Dziadek przyjmował pacjentki, które przychodziły ze strony aryjskiej. Wtedy cała rodzina musiała wychodzić na podwórko, żeby dziadek mógł w spokoju badać i leczyć swoje pacjentki. Jak ja usiądę sobie na ławce i popatrzę na płynący Niemen, to czuję się innym człowiekiem. Moim marzeniem jest przyjechać tu jeszcze w zimie, żeby przejść piechotą po zamarzniętej rzece. I kiedyś do tego dojdzie.